Nyara nyalano, nyaminne kikome. Ka ailo wanga malo aneni, yomcwiny keken mito neka woko. Ka aneni, abedo ki bwonyone mukmuk. Ileng ma gin ma romo poro kwede peke. Iber calo abino ma kiwiro kome ki pala me kulu otaka. Kere leke mil calo lutkot. Wangi olunge calo wang nyako kwac kikome. Komi obok calo kom nyako til kikome. Nyara, ka aneni, nongo aneno lim makwo. Ka aneni, acako lok kena kena. Acako lok ni dyangi dong oo. Cwinya lyero i lim kori calo dek lakilikili ma lyero i cel ma i ot pa min iting aluk. Anga mono ma pe pwoyo lengi? Wod pa anga mono ma pe gomo in? Laco mere mono ma pe gomo in ni ibed dakone? Ileng dok ileng ma lapore peke, nyara, nyalano. Cwinyi kono tye nini? Leng ikwo nini, latinna? Tammi leng calo komi? Kiti mono ber ma rwatte ki komi kit ma dano pwoyo berri kwede-ni? Kiti kipwoyo ma rwatte ki komi? Nenona ni aneno lim makwo-ni kakare? Lokka ni woda ogur loc-ni mono aloko kakare? Tamma ni awobe pa ji gitoyo atoya piri-ni tam ada? Genna ducu ma aketo i komi-ni mono rwatte? Nyara, nyalano. Leng pe bedo i dul kom ento bedo i kit. Leng me dul kom omyero orwatte ki leng cwiny. Konyi ki ngo ka iwakke ni ileng mada kun cwinyi col calo mutu me ruu piny? Ileng leng pa lalaa kikome. Iber ber pa lalaa labongo akalakala. Lalaa pote leng mada. Pote leng ma mwonya ma dano ducu giboro. Pote leng ma cwalo cwiny dano i kome. Pote leng ma opore me bedo cam pa rwodi, ento pe camme pien kec adada. Lalaa leng nono. Kec ni ryang ma pe camme. Gin ango ma inongo ki i kom berri-ni? Ka nyingi okwok calo del raa ma kikwoko, kit magoba ango ma inongo ka dano gikok ki nyingi ni lelelele? Kit gum ango ma ibyeko me nongone ka dano cwinygi cwer i komi pi balli? Kit awaka ango ma itye kwede ka dano gingulo lai i kori ni cirit, nyara, nyalano? Wek kiti obed calo mola me jabu, ma dano ducu gimaro dok bene gimito bedo kwede. Ka itimo jami mabeco i kin dano, ci dano ducu giketo gen i komi. Man miyo dano wigi po i komi kare ducu. Omyero ibed inge ni watye i lobo marac. Watye i lobo ma kite atata, ma kadi itim ngo, kadi itim jami mabeco alip ki alip, wi dano pe po i komi matwal. Ento ka itimo gin marac, kadi matidi mo, kadi tidi calo nyig kali lawat miyo, wi dano pe biwil i komi, dok pe biwil matwal. Nyara, nyalano, col nywalo col, tar nywalo tar. Bedo me kec kom ka itamo ni ka itimo gin macol, ci ibyeko ni dano gibipwoyo apwoya. Ka itimo gin macol, nyara, nyingi bikwok calo del jobi ma okwok i agulu. Itamo ni anga ma ye yabo wi del meno ma okwok i agulu-ni? Itamo ni nga ma ye bedo cok ki agulu meno? Pe tye dano mo ma bino ye ni bedo i nget agulu meno. Gugi aye giye me yabo wi agulu meno. Nyara, nyalano, gwok lebi, gwok lebi ka loko lok atata, gwok lok ducu ma a ki i dogi. Lok ducu ma iloko, lok ki ryeko, lok ducu ma iloko, lwodi ma peya iloko. Ka iloko lok carocaro, lok dogi bimwoc calo lutkot. Ka iloko lok bwolobwolo, lok dogi biwang ngolo cere kulu, calo mac oro ma wang ngolo kulu. Mac lebi owango cer ki caro kulu. Gwok lebi nyara, pien leb tidi nono tingo lok. Tingo lok madit ma bwoyo kome tyen miya ki miya, dok timo gin ma wi lobo kulu uro. Nyara, nyalano. Kadi imako kwo ki arima, bol wangi angec kun ineno anyim bene. Kadi pud iwaco ni tin acamo mene, kadi itamo ni icoko jamine ber, ento ceng ma wi lobo bino gungo i komi, nongo dong ange koko to. En lunywal pa lulenge bene gijolo jami akwala ki bot anyiragi ki bwonyo ni mukmuk. Ka nyara, adek jolo to ma neka, adek jolo buru ganga. Pingo pe ibin ki komi nono pien lak lyec pe nuro rwode? Man lwod ma oa ki bot Rwot Kacimiro Ngom me Ker Kwaro Tongo.